รอรอมันขึ้นอยู่รอมันขึ้นอยู่นะครับรอแป๊บนึงขึ้นยังว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้นเนี่ยอุ้ยขึ้นแล้วเอ้ยขึ้นแล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันเลยนะครับซึ่งวันนี้ก็เราจะมาเล่นอีฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับซึ่งมีการอัปเดตวันตรุษจีนเข้ามาโอ้เสียตึงคือผมเพิ่งได้เข้ามาครั้งแรกเลยผมเพิ่งอัปเดตไปเมื่อกี้อะไปกันเลยเดี๋ยวพี่ชี้ไปกันเลยตื่นเต้นว่ะใครมาที่เห็นมีกาก้าแล้วหนึ่งกับลาฟินยาใช่ไหมรอโหลดก่อนอุ้ยมาแล้วอุ้ยนี่ไงกาก้านะครับสไตล์อะไรอะโมเมนตัมดิฟบิ้งด้วยขอโฮนะพี่โคขอโฮนะโอ้เคียร์ทีเพย์เมเกอร์ที่แน่มีโมเมนตัมดิฟบิ้งอะเน็ตเวทเป็นโฮเพเยอร์กูตีโอเคไม่อยากรู้อะไรเยอะหรอกเพราะว่าไม่เปิดเยอะมาจุดโทษกันครับนี่ทางไหนดีตรงกลางเอารับได้โอ้ยไปดีกว่าช่วงนี้จะสตรีมเป็นหลักแล้วเพราะว่าขี้เกียจตัดคลิปอ้าวผมว่ามีนี่ด้วยนี่ไงรับเลยดูก่อนมีอะไรใหม่บ้างเฮ้ยแพ็กแมนยูแล้วก็เสื้อใหม่รอยทองแล้วไม่มีอะไรใหม่ละเป็นอะไรวะอันนี้ก็ตัวแมนยูปกติมาลูเบนาโมลิมฟรีเคาน์เตอร์นั่นแหละสตาร์เพลเยอร์แล้วก็บูสต์สปีดกับ attacking awareness นะครับแล้วก็ชุดใหม่ตุจีนมาลาฟินยามากับใครครับเดมเบเล่กับลาฟินยาเดมเบเล่มี penalty specialist โอ้ลาฟินยานะครับโฮเพเยอร์รู้อยู่แล้วถ้าสองเท้าด้วยแล้วบูทเป็นสไตรเกอร์สติงนะมี2ตัวที่อยากได้2ตัวจริงโอ้ยมีแค่ลาฟินยากับเดมเบเล่เดมเบเล่เป็นโปรลิฟิกวิงเกอร์ปารีสแซงต์แชร์แมงประมาณนี้บูทถนัด2เท้าแบบโคตรไฮแต่ฟอร์มไม่สม่ำเสมอบูทได้เป็นชูตติ้งนะครับผมก็มีสกิลพิเศษเข้ามาใหม่ก็คือเพนัลตี้สเปเชียลิสต์นะครับผมมาพี่โคขอเถอะขอสักตัวหนึ่งถ้าได้จะตั้งใจเรียนครับไปเลย3 2 1ว้าโดมินิกโซลันกี้มีอยู่แล้วมีร่างการเขียวอยู่แล้วอ่ะเอามันยังไม่หมดอีกเหรอไอเนี่ยมีอะไรใหม่ไหมไม่มีโอเคสุดแพ็กแมนยูย่อยทิ้งอยู่ดีได้มาก็ย่อยทิ้งอยู่ดีมาได้ใครเท่าไหร่ย่อยทิ้งหมดอะลิซาโดมาร์ติเนสแล้วค่อยย่อยก็ได้มามิชชั่นใหม่ลูน่านิวเยียร์นะครับเรามาล็อกอินมีการเขียน objective อะไรอย่างเงี้ยโอเคช็อปมันมีอะไรใหม่อุ้ยแฮร์รี่แม็กไวร์ทุกคนแฮร์รี่แม็กไวร์
แฮร์รี่แม็กควายบิวอัพมีไฟติ้งสปิริตด้วยโอ้ยแฮร์รี่แม็กควายโอ้ยทีเราฟิตบอกว่ามีใครฟิตบ้างโอเคครับแล้วผมก็จะไปเล่นนี่นะอะไรวะนี่รอบก่อนซาวินโญ่ไม่ได้รีวิวไม่ทันนะเอาใครมาแทนซาวินโญ่ดีเคทานยูดิตฟิตอีกแล้วเพชรได้ตมนะเดดิวสันไหมมาเดดิวสันก็ได้มาไปแล้วผมก็จะไปเล่นอีเวนต์นะผมเอาแพ็กเกาเขียวไม่มีทัวร์นาเมนต์ด้วยว่ะทัวร์นาเมนต์อะไรแมนยูแชมเปี้ยนชิพอะไรเป็นโอแทฟฟอร์ดนะ Enter with AI อะไรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้มีอะไรบ้างวะเฮ้ยแจกทอง50อันนี้นอกก็มีแค่นี้นะโอ้ยนี่เนี่ยเลเจนด์อิงลิชขับออสตาแต่มันเป็นการสแตนดาร์ดดิแล้วนี่ครับยูโรเปียนขับยูโรเปียนขับ5.2เดดิสันเนาะกับนี่มา2ตัวปะเนมากับเดดิสัน2ตัวที่ไม่เป็นในอีเวนต์อันนี้ก่อนนี้นะครับเอลิทอีกไปผมไปเรื่องในนี้ดีกว่าไหมเนี่ยดาวินลืมเลยแทนเดดิสันนะ5.4 แล้วใครอีกวะซาเน่หรือซาก้าดีซาก้าล่างไหนล่างนี้เหรอไปกันเถอะครับซึ่งผมจะให้บอลเล่นใช่แล้วว่าผมไม่มีปัญญาเล่นอีกไปเสียงเพลงอย่างดังเลยคุณผู้ชมก็ฟังนี่ไปนะครับผม So bring it on, fresh, fervent, fevered, how it always was and how it always will be. Feel it, this is where it starts. Whatever your ambitions, a good beginning is the perfect way to get things underway. And the matchday noise at this place is truly special. The pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion. And already we're underway here. He's in, surely! Not pretty, but it gets the job done. Yeah, they were looking for a counter-attack. Jim, who do you reckon is pivotal? Well, Fikayo Tomori could play an interesting role here, Peter. As a defender, he's unmatched when it comes to pace. One-on-ones, he usually comes out on... Has a goal! And the keeper couldn't hold it. Good try. The outcome could so easily have been different. That is a really good chance missed, Peter. Certainly the way he's been playing. Chouameni. That is good alertness. Well, there is a look that says it all. A piercing stare. That just required a bit more oomph to reach its target.
And that interception was most necessary. He read that really well and stopped it. They need to play this quicker in transitions like this. So a third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal. Rafael Leao. Reinders. Oh, good read. That was well played, well stopped. Chouameni. Beckenbauer. That's good pressing, squeezing the play. That's Rudiger. Bellingham. Well, that's beautifully weighted. Vinicius Junior will not want to lose out here, not against this opponent. And he's managed to get rid. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Played back in. Rafael Leao. Reinders. Fofana. Neither side giving way. It has been tight. Excellent challenge there, uncompromising. Well, that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined. Messi! Decent enough try. Messi really looked as though he had chosen correctly then, and yet we quickly realised he hadn't. Hernandez. Now it's Rafael Leao. Oh, really good feet. And the half-time whistle goes. But it has been a half largely of could-haves and should-haves. Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal, but it's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet. At the break, it's 0-0. An intriguing half, lacking only in goals. The score 0-0. And if you have just joined us, well, we've just begun the second period here. He's had a hit! And he's done it! Well, whenever he reminds us of his wondrous skill set, it's usually something very memorable or even unforgettable. We'll certainly remember that one. The understanding between those two plays a big part in that, and releasing the run on side proved the key ingredient. Milan have fired themselves in front. Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time, it's worth the treat. He's cut it out. Well, the run has been sold a little bit short there. Quality deserted them when they really needed it. Hernandez clips it so gently. I think that's offside. Yes, it is. The attendance for this match was Musa. 72,306. Calabria. Done delicately. Now it's Pulisic. Substitution. So time for change, and this one has been on the cards for a little while. Well, this could be an indication that the team are setting themselves up for the counter-attack here, Peter, and he is very good at that type of thing. Your impression so far, Jim? Well, considering they're only one down, they're closer to conceding a second than scoring a leveller. Pulisic. Pedri simply refused to be outdone there. Now it's Mbappe. Oh, good-looking ball. Messi. Well, it's good stuff. This is better. There is an irresistible, irrepressible look about them here. Well, the question now is whether they can sustain it. Musa. Now then, the ball's come loose.
Milan clearly have been instructed to kill this off. Offence is the best form of defence. He's had it taken off him. Now it's Vinicius Junior. Bellingham. Lobbed in behind. It is looking like the end. If anything's going to happen, it's got to happen now. At least they're going about it as they should, having brought this on themselves. And that should get the job done. Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now. Two added minutes has been Musa. indicated. Quality ball. Has a look and plays it forward. And that's it. So in the end, one goal did it. An exciting encounter where both sides produced a genuine effort to go on and win it. มาอีกตาหนึ่งครับ Hello and welcome one and all. The atmosphere building very nicely Hello, here. everybody, and Gorgeous, welcome to gorgeous today's evening. The match. skies are clear, the noise is fervent, the atmosphere frenetic. โอเค Such scenes here. A sea of team colours, songs ringing down from the stands. The tone is set for the 90 minutes ahead. Things have got underway here pretty promptly. Looking for the runner. Lookman. A real chance if he can get through. He's got the shot away! Oh, it's come off the upright. These early exchanges have been frenetic. Looks like we have a proper game on our hands, Peter. That's good play. And here's Pasalic. Now it's Pasalic. And the shot! Now that is commitment to the cause. Tromeni is there and he can get that clear. In for a header! Oh, fine stop from the keeper. De Catalara really must be thinking what he has to do to score there. So it is still 0-0. กลับมาแล้วหลังจากที่ได้ไปเอามาที่นี่ Great ball if he can get there. นี่ครับมา Bellingham. He's a shot. Can he finish? He's delivered all right! Well, you've always got to have players that are willing to make the runs, and when you keep plugging away, that will happen. The goal scorer after 21 minutes is number 14, Vinicius So the first moment of real significance. Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the #1 contender, and he's done it again. And it's the road. Bellingham. They've got to make this nice and quick. No, he wasn't being taken in by that trickery. Atalanta looking to pass their way through. He might be... Lookman! And for a moment, time stood still. Vinicius Junior.
Vinicius Junior will not want to lose out here, not against this opponent. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. It looks very much like they'd be happy to settle for this narrow lead at the break. De Ketelaere. Pasalic. De Ketelaere. And he's there to clear it. Chooses to go back. Pasalic! อุ้ยตับคานตับเสาปั่นโง่ Over it comes. There will be 1 minute added time. And that'll be the final action of the first half. Steady, solid, and for now, where they want to be. Just one goal, and they have it. Good effort from both sides, but at half-time, it is 1-0. There's plenty of positives to take despite the lead being so small, Peter. I think playing well, good energy. A little more composure up front, perhaps. That's not too much to ask. Leading a cagey game here. It's had its moments, and it's 1-0 at the break. So we're just settling back into this second half. Well, if you're ahead, it's a good time to start moving the ball quicker, Peter. Entice your opponents out. See if you can open them up a bit more. That is good alertness. That's a look and plays it forward. Fiddles it through. And he's straight offside. And it's Messi. Being still separated by the game's only goal. Messi อ้าวเมสซี่ hits a goal kick. De Roon. Oh, and they're quick to The press attendance here, for this right match on was top of them. 72,306. So Jim, what are you thinking? Well, this lead is beginning to look a little delicate. I'd rather see them show the ambition and adventure to go further ahead. But it seems as if they settle for a riskier approach now to defend this. Oh, that's a fine challenge. Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter. This is a really front-footed approach. Well, the question... Shot a goal! It's loose now and they want to get it back. Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line. Very impressive. Pasalic, laid out to the left flank. Lookman. Oh, this looks sharp. Well, that looks a decent ball. And he's quick to get it clear again. Substitution for Atalanta. Number 11, Lookman. Coming on the field is number 9. Into the last quarter of an hour. And the two sides separated by the game's own chance! And that could come back to haunt them. Well, I think that look says it all, Peter. Brilliant save from the keeper. He read the situation superbly. Number 17. Atalanta making another change here. Retegi coming on here as broadly expected. Well, this could lead to the injection of energy that might disrupt the rhythm of their opponents. Defending of the desperate variety. เอาไม่เคลียร์ไปล่ะ Well, there's plenty to Lên like cái nắp about lên, this lên. approach. Áo Get your nó head cắt down, xuống với keep Hà battling Nội. away, and eventually Wow. things might change for you. ไม่ And he was quick to react. มึงเข้า I thought it was going to happen then.
How many more chances can they realistically expect now? วินิซิอุสจูเนียร์ He's got to be in here. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. โอ้ย 2 added minutes has been indicated. Okay, less said about that pass, the better. เบิ่งเอิ้นบายโอ้ย Petri. เฮ้ยสตูนเอาปิดปีของอาจารย์Well, that looks like a final warning. Still no card. Well, Peter, when you're up against a speedster, you've got to get to him early and not let him get into his stride, and they're just not doing that. Number 8. เอา AI ยิงว่ะทุกคน Coming ชิบ on หาย the แล้ว field is ตั้งเป็น AI นี่ว่ะจังหวะนี้เปิดยิงไปอุ้ยเซฟ Denied ได้ by a great piece of... And the referee brings it to a close. Relief, finally. Now at last they can enjoy the taste of victory. Fingernails bitten to the quick, but they have got over... เล่นเองเล่นเป็น beginner ว่าดูดิมาละมาแล้วนาโปลีดาวินนูนเยสโอ้โหลิเวอร์พูล Wow, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing. And expectations are rising and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football is. That was superb goalkeeping. Mbappe really must be thinking what he has to do to score there. เป้ล่างนี้ยิงไกลโคตรดี And we have our very มา first เลย corner. เลโอเนลปิดซีเอ้ยวิ่งเปิดสูงไปหรอ Up he โอ้ goes. ย There it is. กูด Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so เป็น early. ไอ้ทูมิเนกู A wonderful delivery. And all it needed was a โอ้ touch. โห So ได้ well แต่ยิง played, บอล Peter. โน่ Did น a น่ะ great job keeping sight of the ball. Made a classic move and met it perfectly. เอ้ยเอ้า I doubt very much that this was in the script. เอ้ย Messi. ลิโอเนลเมสซี่ Good strong midfield running here. ดับเบิลฮัทเฮ้ยครับบิสเกอร์เลปันโซ I'll be a bit disappointed with that. Well, that was certainly bold, Peter. He's never short on confidence. เปดี้ผมมีร่างผมมีเยอะแต่ผมไม่ใช่ร่างนี้เลย Well, the boss won't be happy about that at all. They were pedestrian in possession and carried almost เป no ดี้ threat at ต all. รงนี้ส่งมาที่ลิโอเนลเมสซี่ Messi ตู้ Good try, very good try in fact. Well, the keeper looks perplexed. That was hit with real ferocity. มาแล้วลิโอเนลเมสซี่ไปแย่งมาเลย Could be danger here โอ้โหแย่งไม่ได้เมสซี่ไปแย่งมันมาเมสซี่ไล่เพจมันนั่นแหละ That was เม a ส decent ซี่ goal. จังหวะนี้ Footballing Good with shot. usually identical. Oh, he's managed to get it all wrong. That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the ขาด pass. ดูเลยไปไกลเลยยิงแรงไปว่ะไม่เป็นไรครับหมุนบอลครับ เก่ง คนรู้จะหาว่ากูเก่งแต่กับบอลเลยเนี่ยโอ้ยเก่งรู้อ่ะ And it's Messi. ขอ FP He's shifting through the gears แ here. ตะตัวสั่นมาแล้วหลบแม็กโทมิเน่มา Messi. ก็ยิงเฟกก็ยิงตู้ He's tried one. That's a half decent try.
Well, to put it this way, he's probably made better decisions. Excellent challenge there, uncompromising. อุ้ยไม่ถึงตรงนี้มาที่ลิโอเนลเมสซี่ปัดโค้งเอา It's in! แล้ว That's AFK the ดีกว่า goal cushion, น่า and จะ it's ยิงขนาด looking นะ safe. AFK ดีกว่า Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. AFK Things starting to look very ลู comfortable. กากู You can เฮ้ย really sense how important this goal was for them. They needed it. บ Now ริ they การส have ปี it. ดนะ Well, he's not happy with that challenge, but the referee has let it go. ต่อหน้าลูกากูเลยสเปเชียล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 อ่ะ They've won a corner. เบลิติมาที่ดิโอนาโดสปินาโซล่า And he's there to clear it. เมสซี่มุงไปที่เอ็มบัปเป้ไม่ทัน That's been won อ้าว straight แต่ส back. กัดได้ครับจังหวะนี้ And มีส now they ปีด can ไปแล้ว spring out of วันนี้ defence. นักเคลื่อนช็อตตูม Oh, นักเคลื่อนช็อตเมื่อกี้อะ sumptuous finish, an absolute joy. เมื่อกี้นักเคลื่อนช็อต A เลยเมื่อกี้ quite อะ incredible spell. They are นักเคลื่อนช็อต flying. นะ Yeah, I'd call that transition Ih, with bite. belum They memang won it dari back dia. and bit ดู hard. ดูภาพช้ารอบนึงนักเคลื่อนช็อตครับนักเคลื่อนช็อตมานี่นักเคลื่อนช็อตนี่โอ้โห 3-0 and things are Seems starting to look like- awfully cosy. He's played him through. เอ้ยจังหวะนี้ตูม No, not quite. ประธาน Well, เป้ Peter, he clearly felt he was being Ramadan. invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made. สไลด์ให้แม่งเลยตูมเลยว่าเป้ Pedri gets a foot in here. นักเคลื่อนอีกรอบหนึงไหม Really well manoeuvred. ตูม Chance to finish. อุ้ยติด What a big quick to มู recover เยสครับ this. มูเยส Oh, he's been caught on it here. อำนาจ And he's straight offside. เมื่อกี้ยิงโอ้โหการยิงตูมลูกไฟครับลูกไฟแต่โกปัดได้นะตัวชื่ออะไรอเล็กเมเดส And we've reached half I'm time. not that So you hear the chants good. of easy, easy. And those are entirely justified. 3-0 Yeah. after 45 minutes. And it is hard to believe that there won't be more after the break. Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline? It really has been an astonishing game, peppered with goals. You cannot help feeling that the second half will supply more. And if you have just joined us, well, we've just begun the second period here.
Added time is up, and there goes the whistle. Well, that was a shimmering, sizzling, scintillating game. The key characters glittered throughout and did what they did when required so to do. There could be only And a one quick outcome. reminder today Messi to taking please in the take all the accolades, having been documents named man of the located by the match, entrance gates. and Thank you deservedly so. very much for your Well, after all of that, Jim, what are you thinking? Well, the look on the manager's face says it all. He knows he set his attack up perfectly, and the players carried out his instructions to the letter, it would seem. Everything working very nicely. And that's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin, a very good evening to you all. เฮ้ยจบแล้วเฮ้ยเอาล่ะขอลาฟินย่านะครับพี่โค ถ้าผมได้แล้วผมจะทำคลิปรีวิวขอลาฟินย่านะครับพี่โค ลาฟินย่าไม่ก็เดมเบเล่ก็ได้ แต่ถ้าได้ลาฟินย่าก็จะดีมากนี่นะครับประมาณนี้เพราะว่าผมยังไม่มีลาฟินย่าเลย ขอนะครับพี่โค 3 2 1 นี่คือการมาของโอ้ใครเนี่ยโอ้อะไรอ่ะอยากได้ลาฟินยาใครเนี่ยบล็อกทูบล็อกจอแดนเฮนเดอร์สันก็จบไปเท่านี้นะครับสตรีมวันนี้ไม่ไหวโอ้พี่ครูใจร้ายมากเลยส่งไปย่อยทิ้งอยู่ดีอามัดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดใจแต่ไม่พลาดที่ใหม่เท่านั้น